Arekkán óiye de kúcir hóbor óiye de yián, kúcir. Arekkán óiye de kúcir hóbor óiye de yián, kúcir hoileyó military tokriban 18 zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé goi, Mog bagi loiyóre maramari ibát mare. Goda haliya 19 tarík, 20 tarík foijjonto dui dinor bútore 19, mane ki 19 zon edde 20 zon foijjonto military jahannamot mare foóñiccé. Mog yó tokriban 40 zon edde 50 zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé mor báiyain ól. Iín guideline or hélaf óibo de hísabe onoráre añí tarfore yó blind goríyore dahái faridde óile daháiyon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozrot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar monti 381 nombor part loiyóre cumar óilam. Mor hozrot ól, aziya kuccu perecanir hóbor, kuccu kúcir hóbor. Toi aziyar part iyanor mare añí hotá hoiyum, onorare foila cúrut mare perecanir hóbor kuccu onorare añí agoti zanai. Arkanot mare mamala ki óiye de yián, 12 zon manúic foijjonto gáyel óiye, tin zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hár karone? Mog bagir karone. Nomoinna hoódde zaga igínor mare Mog bagi aiyóre hestan loiye, Rohingya ókkolore hínti durai diye. Hér bútore Rohingya ókkol odde nicánot mare fori giyé goi Mog bagir. Toi ehón mane ki ar kuccu báiyain gáyelor halotot 12 zon asé de, iín yó basibó na basibó, iínor yó honó kuccu nai, guarantee nai, kiyólla iíne elaj no far. Toi tará yó muckilor halotot mare asé mor báiyain ól, agote ekkán asé añára hotágin fúni sai, yar forotti onorare añí kuccu foto dahái faridde óile daháiyon, blind gorí baze onora foto saiba. Báiyaindor halot hondilla de yián, kengoriyóre zokom óiye de yián, kiyór théngot, kiyór añçut, kiyór ranot, kiyór sinat. Toi elaj no far, bandíyore honó dhila goríyore guzara gorér. Toi yián ekkán perecanir hóbor. Toi onorare añí agoti yiánor babote voice fúnai dahái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Mog bagir asé fara mazé aiyar wa, Nolbainna mazé asé wa, ek góror mazé dui zon, dui zon goli goli, matát, matát, matát goli, gañt gori, híntira asé hainda aratte ingore lari di, buzi no system area, tui tara ere marer. Mili zuli. To Mog bagi ora to Mog faratte lari di hoito, ora to Mog fara beci asé. Odore koile Mog fara no, ere koile Mog fara no, hínti lari di hoito na. Musolman fara aiyé de, Musolmanore mara koi tara, yián Allah target gori aiyé de. In international media ba de híntira TikTok, TikTok na, yián ta gair asé, ta hóbor hon gori beggúne tuli dona ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, ene kole ehón adha ghontar age, yar 1 ghontar agor, ya 20 minitor agor. Ehón Bormar dase genocidal military loi zalem Mog dahait Mog bagi loiyore lare soler, ehón solar, puro sul soler, soler dahá sa ken zaga ma soler kono ala. Hainda ara de Nolbainna ya. Mog dahait beggún aiyóre Nolbainna dase, dhoóñr dhoóñr gór sai sai ara dase, ek gór 20 zon, 20 zon, 15 zon, 15 zon redi zaga loiye. Funan ne soiya tara te mara no forera. Kintu hainda ara te emot ti urusul marer in. Urusul marer. Nolbainnar Borfara, Fosim Fara, fara de dhoóñr, mashallah. Urusul marer tara. Te hítara héra yare, te hindi wala lari di tarare. Hon tarare. U hainda ara te emot lari di, hande dhoóñr giya. Te hindi dase la, itara urusul marer. Ela manúcor gór ókkol asé, in forod gór uder, manúic ókkol niyori dar goi, kessú théng siri dar goi, kessú giya siri dar goi. Fir Mog dahait ine, Mog zalem ine, beggúne Mog farati mare no mare niki tarar góror mazé? Yián ze dur, yián ze dur. Ora te Mog fara asé, Mog farati lare no mare, no mare niki? In suru suru halato bái, suru suru halato bái. Funon ne, eston zon to dua, lal kutta ciyalor bái. Suru suru halato bái, lal kutta ciyalor bái. Añí Nolbainnar manúic, ene hon honor hóbor, añárar farar gór, urusul soler hon, kessú théng siri dar goi, Kessú fúnonne, kessú goru mori zargói. Ede zeri utára aizaré ki goijjé? Farare matát, ú matár mazé, 10-20 gór bade, híyan mazé dhoóñr gór loppai niyé goillé goi 10-15 zon. Ar hoddúr zaiyóre, ar górot goillé goi 10-15 zon, ar matát zaiyóre górot 10-15 zon, tira asé, gudu gudu maikke, ele hainda tere hoddúr usul mari, ala er mar. Ín tará tará share gorí, ín musolmanore maradde. Toi tará toi endilla Mog dhañtore mara foitto buli, Hadi Bilor hudda Mog fara asé, Bakna hudda Mog fara asé. Hainda ar loi híyan loi eddúr dure no aró. Ín de asé tará mili zuli Rohingyare genocide gorí de bái, enekká hás gorí. Gurur nizam roiye ne iba, añí hé saidor manúc, añí Nolbarir manúc ó bái. Ehón narati urul soler ín. Te mor hozorot ol, onora to fúinno ya, Norboinlar manúc uggwá añárar báiye report diye. Toi ere marer, marer de seref Rohingya ókkolore, kiyór hát zargói, kiyór théng zargói, kiyór gat forer. Toi zor yó diye, zaga yó norom ói giyói. Toi goda háliya yó kemot mare, endilla kem 9, 10 ot mare. Takriban 27 zon foijjonto manúc, mane ki, entekal óiye. Ekkán kemot mare ek family ókkore sair zon. Toi ere mamala yíanot mariyo, Mongdo mamala yíanot mariyo. Takriban 12 zon foijjonto gayalor halotot ilaj sára. Ar ki zargói hoçé tará yó hoi no fare. Toi undi border bon gorí raikké Bangladecor indi. Ar itarar honó ekkán bondobos, safety, security no de. Toi tará mone hoódde tonot mare aiyóre, añára larái goríyum, tura zagói. Toi tará mone hoódde endilla gorédde ehón. Honó ekkán tortib, honó ekkán rule nai. Israilor hárkot ókkol cúru goijjé tará yó. Toi ín beggún mor báiyain ol, ehón añára baáre ziín asé, íne añára mane ki onoráre midiyar through buzái di fariyum, hoi di fariyum. Lekin ehón ziín niki kemor bútore manúc zulumot asé, manúc ígin zindala safe nai, índala groundor bútoror manúc yó ehón zulumot mare safe nai. Toi foilla Butidongore tará target goijjé, Butidongore tará plan goríyore, same goríyore, mane ki zindala plan goijjé, híndala target goijjé. Hodún manúc ókkolore mojburan nizor dadar dinna, bafor dinna, nizor dinna zobinore háli goron mojbur gorí diye. Toi zaratte asé tará baár mikká giyói, atorafar ikká giyói, zara nai tará héçe kuccú zan giyói, ar kuccú asé zulumor halotot. Ehón mor báiyain ol, ar kuccú manúc Bangladecor ekule zaiyóre foóñiccé goi, héçe yó aziya 8-9 bosór foijjonto manúc ígine yó noóile faní uçér, noóile dicmone marer, noóile APBn or fulice marer, noóile nizor apuna ígine marer, héçe yó safe nai. Toi mor báiyain ol, duni mikká kom ocántit mare. Toi yíanot mare onoráre añí hoito mone hoódde ki, Mog bagi aziya military loiyóre maramari der hoór. Toi maramari dede zaga to yían to no. Maramari dede zaga to alok. Waror ziín niki zaga asé, ín alok, ziínor mare civilians no táke, ziínor mare aam public no táke, ziínor mare hospital, office, school, gór, mosjid ín no táke, índala zagat mare na war gore de. Ítarar war gín onora só, hoindala goríyore war gorer. Aziya manúc ókkolore hoindala mojburan, mojbur gorí felar. Toi onoráre añí yótti uggwá video dahiyum, video íbar mare onora só, video íbar mare manúc ókkol 38 second ekkán video, hoindala mojburan manúc ókkolore durabar onora só. Toi mor hozorot ol, iín to mor hozorot ol onora to dekó, iín óiye de mane ki, tará aziya hoindala goríyore hálore faraiyore zargói. Nizor zobin zaga falaiyore, nizor wotonore falai. 2012 mare zindala mojburan, manúc ókkolore híndala mojburan gorí felar. Toi ar itarar ehónor mane ki situation ziba asé, iba beci difficult situation itarar uggwá. Zai faron, ar zar hoçé tará nize hoi no fare, za kuccí loi faijje. Zargói mumikká zan basaibolla. Héçe bútore kiyór gat forer, kiyór hátot forer. Toi manúc ókkol só, aziya onora añára así de zagat mare ekkán sára báfa sinta gorí sai, tarar halot hoindala halot manúc gín. Háñdot mare bosta tosta loiyóre zargói. Toi yían óilde mor báiyain ol groundor hóbor. Arekkán onoráre añí índala mane ki videor ekkán clip onoráre fúnai, onora fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mog bagi de asé, fara mazé aiyér uwá, Nolbainna mazé de asé uwá, ekkoror mazé 200 zon, 200 zon goli goli, matát, matát, matát goli, gat gori, híntira asé, haindá aratte ingore lari di, buzí no system area, to uitara ere mare. Mili zuli. To Mog bagi ora to Mog faratte lari di faitto, ora to Mog fara beci asé. Ótore koile Mog fara no, ere koile Mog fara no, híntira lari di no faitto na. Musolman fara aiyé de, Musolmanore mara kutara, yián Allah target gori aiyé de. In international media, baade híntira TikTok, TikTok, híntira asé. Yián asé, yián asé, budbaror, yián asé, asor zerot toriya, mohorot torot asé, agor, futu asé, futu yián, yián asé, Nolbainna mazé asé, Mog dahait okkol aiyér asé, hín héçe asé, dhoóñr góror mazé 10 zon, 10 zon goli goli, gat gori gori, híntira asé, giyare lari diye, haindá aratte ingore lari diye. Haindá aratte ingore dhoóñr dhoóñr okkol marer, dhoóñr dhoóñr asé, átiyar okkol estemal gorer, faijja maincóre to tuáñr táite mone hoile táko, zaite mone hoile zogói hoiyé diya. To hítara uçe Mog fara asé de, Mog farattú lari di faitto, Hajibili fisottú Mog fara asé, Baggunor fisottú Mog fara asé, Tin Mail oçattú Mog fara asé, oça Hasi Mog fara asé. Zi Mog fara okkol asé, hínti lari no de, Ruáingga farattú target gori, Ruáinggar farare, Ruáingga farai furi zogói, Ruáingga de asé, public o mori zogói, ere hínti Mog dahait okkol asé. Kintu haindá aratte ingor mazé lari diye, haindá aratte ingor turusu Nolbainna mazé ya marar faijja niyoli giyé diya. Beggún obayan kal in ódde Ruáinggare target goródde riya. Itara ya Nolbainna mazé goille de itara bole gór sai sai tar gat kurer. Kela binna osse zuri jet plane ai utti maille Ruáinggar gór furi zagum han, Ruáinggar public o mare han. Kessú kessú manúic gottí niyoli niyoli giyé, kessú kessú górot asé ehón. Héçe gór sai sai, gór sai sai ere, o górot 10 20 zon, o górot 10 20 zon bole híndare goli roiye. Tara híyan de farai mottor nai, fara goli no fare ni, Rekua Lem mazé, Rekua Dom mazé, Rekua Tair uzu gala goli no goler go tara. Rekua Lem ma beggún Mog fara no héçe zai re gañthi uno goi. Híyan de gala no marer haindá ara. In bái ene ódde fúnon né, uitara maille itara moribo, itara maille uitara moribo. Ódde fúnon né, ódde mo Ruáinggare fiçot fore fán, halot indale óibo ena. In ehón onor hóbor aijja buidbara, buidbara de asé héçiyar Bormar time de asé 1:15 bazor, 1:30 bazor, 5:30 bazor hóbor eri óibo ena korin. Aijjar hóbor. Toi mor hozorot ol, onora to beggúne fúinno deikkó, yar forettí kuccu onorare añí areggúa video, Bangladecót mariyó Rohingya ókkolore ziyót far, iyót mare dóra cúru goijjé, índila ekkán video 39 second onorare daháir. Zehón maincé wáin gorí felaiyé, manúic dóri felaiyé, ínoré wapes eri diyé. Toi aziya kom añárar íba loiyóre ze zintí fai, intí faida ókkol tuler mor hozorot ol. Toi onorare añí duwá video daháiyi, onora video gín só, video gín saiyó dóile onora buzí faribá manúic ókkolor hon halotot. Aziya Gazar edde Filistinor halot zindala híndala aziya añárar koumor halot iyó. Lekin hom óliyo, uitara bec óliyo, añárar koumor halot onora dikór hon halotot, hon obostat mare. Toi Allah taala buzíbilla toufik douk mor báiyain ol koumor halot. Arekkán ide kúcir hóbor ide yián, kúcir óliyo, military tokriban 18 zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé goi, Mog bagi loiyóre maramari ibát mare. Goda haliya 19 tarik, 20 tarik foijjonto dui dinor bútore 19, mane ki 19 zon edde 20 zon foijjonto military jahannamot mare foóñiccé. Mog yó tokriban 40 zon edde 50 zon foijjonto jahannamot mare foóñiccé mor báiyain ol. In guideline or hélaf óibo de hísabe onorare añí tarfore yó blind goríyore dahái faridde óile daháiyon. အမြန်ခေါ်ပေးစမ်းပါဟေ့။ ကျွန်တော်ခေါ်ထားပေး၊ ကျွန်တော်ခေါ်ထားပေးနော်။ အမေရိကန်ခေါ်ထားပေးတယ်။ ခဏ ခဏလေးစောင့်ပေး။ ဟေ့ တို့စီက ဝေယံရှိန်တို့ဘာလို့မပါတော့ဘူးလား။ ဟာ တောင်ပေါ် တောင်ပေါ်ပါလား။ ကျော်ကြီး။ ဟေ့ ဟေ့ တို့အဖွဲ့တွေကိုပါ။ ဟာ ဟိုမှာ သုံးယောက်။ ဒီလေ အေး တစ်ဖက်ကိုလုံး။ ဟိုမှာ ဟိုမှာ။ ဒီကောင်မနိုးဘူးကွာ။ ဟိုဘက်မှာရှိသေးလားဟေ့။ ဟိုဘက်မှာရှိသေးလား။ ဒီဟိုဟာပြောတာ။ ဒီကောင်တွေပြောတာ။ ဒါတွေရှိသေးလားလို့။ ဟိုဘက်မှာမရှိတော့နော်။ ဒါအဆုံးပဲနော်။ Ar onoráre aññí voice fúnaiyum, keéngorí yóre maijjé dé Mog ókkol, hoindala gorí lac, Mog ókkolor lac, gañrá kuijjé dé, kuijjé dé héçe sair zon fañs zonor dóre lattá thiya félai raikké. Toi ehón Mog loiyére military loi dóramora marer, ehón military yó dode marer, marer dé kiyólla military target óiye dé Mog, Mogor target óiye dé military. Moge plan use goijjé dé hoindala, añára mane ki moille moriyum, añárar fighter moille moribó, añárar public no more fán hoiyére añára ki gorí Rohingyar zagat mare hestan loi hoiyére plan ibá show goijjé, héndala system loiyére zulum ókkol gorer. Mor hozrot ól. Toi iín óiye dé mor báiyain ól, iín óiye dé Arkanor hóbor, yar fore Middle East or hóbor, Middle East or hóborot mare zibá niki US or delegation giyat mare zai foóñiccé goi, Lebanonot mare, toi joldittú joldi deal gorí billa buri yóre, jong ruki billa buri. Hezbollar torfottú demand gorer dé ki, Gazat mare mara zodi hótom gorer dé óile automatic tuttú añáre no maris buri hon no foribó, aññí bon gorí félaiyum mara. Toi Americane dhorar dé kiyólla, agar zodi Israele goda háli elan gorí diyé dé aññí fura toiyari gorí félaiyí Hezbollare maribálla. Toi Americane hoódde agar zodi tui maijjós dé óile tore ulta maribó hone Irane. Kiyólla fura breakdown hon, Houthis, Hezbollah, Hamas, ín beggúnor breakdown óiye dé Iran. Toi Irane édinna onora deikko hoindala launch ókkol maijjé, 2000, 1000, 5000, sorry, 500, héddur héddur kilometer foijjonto zaiyére mari fare dé héndala cóktiyala boni giyé goi Iran. Toi yar fore tui mor hozrot ól, ehón Americane dhorar dé, agar zodi Israele zodi maijjé dé óile, hámaka Irane guliyóre maribó, Israelore to nokcótte hótom gorí félaibó. Toi yíanolla buri yóre, ehón toratori, toratori hotá soler, jong ruke billa buri yóre, Lebanon loiyóre, giya loi, Hezbollah loiyóre, Israel loiyóre. Toi Benjamin Netanyahu ye ki hoiyé goda háliya tar hodún kuccú tare hátiyar diya bon gorí raikké White House ottú. Toi ziín niki launch ókkol asé, 2000, 1500 kilo foijjonto héndala uzon ala, toi hátiyar igín ankorib dibo dé yían elan gorí diyé hone Antony Blinkene. Toi UN or torfottú elan gorer dé ki, hóde tokriban 590 zon foijjonto Filistinire kotol gorí félaiyé Israelor air strike or zoriya 7 October lóti aziya foijjonto. Héçe bútore manúic bicí mane ki gáyel óiye ar bicí maincóre 7000, 9000 foijjonto manúic detention or mazé dháli diyé. Ziínore bicí torture ókkol gorer, ziínore mane ki hána time or uore no der, gúm zaito no der. Héndala mane andárot mare ek mac, dui mac dóri héndala gorí raker. Yar fore tui tarar gat mare borok marer, héndala mane ki beca beci cis ókkol loiyóre torture ókkol gorer, sirif Arob ókkolore. Toi mor báiyain ól, ehón to goddar to nizor gín, Egypt yó dode ki goijjé, foilla 500 foijjonto accíl dé US or sainik, aziya tenat goijjé dé 3000 foijjonto US or sainik Egypt ot mare aiyóre zaga loiyé. Toi asóle ede nizor gín mor báiyain ól goddar, ziínor iman mori giyé goi, ziínor gairot mori giyé goi. Toi iín to duniyat mare to asé, iín goddar ókkol, lekin iín bicí deri fán tori no fare, iínore dode Allah taalaye sáza de. Toi índala Saudi Arab or zibá niki Muhammad bin Salmane ki hoiyé, Idor dui din baze hóde, añára mane ki Filistinore two state mane ki alok dec banai don, yián sai, yián zodi gorí de dóile añára tarár loi lenden goríyum, ham wapes goríyum. Toi iín óilde Middle East or hóbor. Abbar Qatar or zibá niki foreign minister asé, íbaye Hamas or leader ore hóde joldi ttu joldi ceasefire or lai, ziyán niki deal goijjé, yiánore man, joldi ceasefire gorí féla, en hoiyére pressure der. Akéri update, mor hozorot ól, update yián or mare héndala Russia r Putin loiyére, héndala Kim Jong zibá niki North Korea r raza asé, íta loiyére dol óiye tar decót. 24 bosór baade first time tara dol óiye. Ziyán or mare ekkán tara deal goijjé. Deal yián óiye de ki ekzone arekzonor musibotot mare sát don gar. Toi ziyán or mare Cinar hélaf óibo buli kiyólla dui hoddinor agottú Cinar mare sofor gorí aiccé de. benzinot mare, yar fore. Toi íte hoódde hóñciyaror sáte dil goijjé, ziyánor mare Amerikan perecanit fori giyé goi. Kim Jong Un loi zodi dola óiye dé óile, itattú hána, foicá, ekonomik, cásin ói giyé dé hísabe, shutdown ói giyé dé hísabe, Raciar loiyóre fúfong goríyore ham goríbolla ekkán ki goijjé, dil goijjé. Toré añí musibotor sát diyum, tui añáre musibotor sát dibi. Ukrainor mare zedugun use goran forer, maran forer, inor cánor mare fura support hone gorer, ódode Cina óite híndala mane ki, Kim Jong Un óite. Toi iín óilde mor báiyain ól Middle East or hóbor. Ahéri arekkán update, híndala Rafat mare takriban 15-16 lak foijjonto híndala mozolum ókkol, manúic ókkol ze zagat mare táker, zaga inor sairó torofot mare takriban 3,80,000 tan foijjonto. Sóiyi fúno, 3,80,000 tan hósara ókkol, bilding ókkol báñgi félaiye dé, gór ókkol báñgi félaiye dé, inor mane ki hósara ókkol héçe manúic tái no farer goromolla ar kemikal bacolla buriyóre. Fuain ókkol biyaram bas oktot mare tará hoódde háñf uddá goli aiyé, ér bútore mane ki gaa uñta, mai ar bordac gorí no farer. Héndilla beca beci mamala ókkol ehón samme ói aiyér, UN e kúla elan gorí diyé. Tarfore zibá niki mor báiyain ól UN or iskulor mare attack goijjé, ziín niki Israilor torfottú hoódde, ín beggún UN e añáráre tomot lagadde. Aziya héndilla gorí zulum gorér Filistinot mare, héndilla West Bankot mare, héndilla Jerusalemot mare yó, aziya ín UN or, aziya zedún manúic moijjé mor báiyain ól, ei mamala ibát mare. Ar héndilla honó war mare UN or staff ókkol no more. Rohingya ókkolor cánot mare joldittú joldi boitók goríbolla buriyóre UN or council ore tái thuঁe goijjé mor báiyain ól human right or torfottú. Toi iín óilde aziyar fura kul milaiyóre update mor hozorot ól. Toi dua goríyon, honó ekkán zagat mare insán cántit mare nái, hósusan musolman cántit mare nái. Hindustanot mare yó Narendra Modi wapes ziti giyé goi. Kuccú party ókkolor zoriya, tará sát donor zoriya. Lekin te fuilla gorí faijjé de héndilla ibarot gorí no faribó de yián zana zar kiyólla. Tar mon mani fuilla te faisala gorí faijjé, te gaga faiyé de hísabe bút. Ibarot mare hozon miliyóre diyé de yiánor mare tar kursir uore any time, any second hótara asé, agar golti goré de óile wapes kursi loi félai fare. Toi iín óilde fura mukammal update mor báiyain ól. Ar share goríyon, hósusan Mongdo Butidongor halotor uzu nozor diyon, dua háir goríyon, taráre kuccú za kuccú fari, ta kuccú loi taráre modot foóñsaibolla kucíc goríyon. Toi baki update or intezar goríyon, onorá zodi update fo de óile incállah añáre forward gorí diba, incállah sóiyi update diba. Ehónor woktot mare kom beggúnor dil demak nizor gronor bútore óite ki nizor maa boin ókkolore zulum gorér. Toi kom ehón beggún perecanit mare, beggún afuna perecanit mare. Allah ye añára beggúnor perecanire joldittú joldi Zilhajjar maina ibát mare Allah taala ye hajjar wosila loiyóre Allah pake ki gorok, iín beggúnore hátam gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.